Нере, блин, беги. Автос кормит, хапса, вот эти кирвит, без кормить, мы гнать там на, лидер был, блин, не, окуду вот эти бибир школа. Вячеслав Дяганов, постанер, кинибир, ошкуна Николай Матананов, багенер, Николай Матананов. Тис места Гаджар, шибеке школа, плюс места Джулстана Гевицин, он здесь шибе, тис места Егор Филиппов, Ханлас Хотоевар. Он тон без места Павел Дружанов, он Артем Ваданян, Кинери Кино, тот тоже школахтар, от этих места Леонид Филиппов, от Бира школах, ах, с места Тимофей Большуков, от этих школах Никита Новгородов, тох с места, от этих без школах Айсен Елисеев, от этих Мира школах, он с места Владимир Федоров, он Бир с места, от этих нас школах, он Никис Дмитрий Петров, от этих тох с школах, он Никис места Айдар. Он деблин хапсай популяр, хапсай академия, интересный кисле бохтара, куда мы нагнан киректара. Байбал Дружанов, вчера вообще Егор Филиппов Ханлас Болтер, тон хада кисе утерни хемия уйдир бог тахыт. Он отто Байбал Дружанов, Егор Филипповы кайян турадда. Халхы Тимфей Большков, Дулстан Нагивитин кисе атара. Мы имеем интересный аутай бәттәхі хапсы болуға. Олканитанда үш бара Николай Матананов, Артем Варданян, алтыс Леонид Филиппов, Дмитрий Петров, сәттес паранан тақықтыра Никита Новгородов, без парна Никита Новгородов, Усалдан Вячеслав Дяганов, нам, Оканте Дяганов, Тегенен Владимир Федоров, Хами Верхан Яганна Хобот, на Айстен Лисеп, Хами Ачуга Яганна Хобот, Кисехтере. Я тебе курдук, товарста. Нере хапсы сағалана әрер, оқыды ғоттан көбергі тағысылар. Күхі мұнуттан Байбал Дружанов, онында күйоқ мұнуттан Егор Филиппов. Вот такие дилер, хапсы сағаланна. Онтон же хапсы айга сүрін судьяны нүлігдер. Станислав Афнасьев. Он тобой боковой судья, хама, джар, норотер, келлана, категория лах судья. Николай Николаев. Кеверта тур, юшкин, джар, суд тур, салер. Битвы с Медрага, то вот эти люди, а то и это она была мне по букве не хен. Вот этот, а то и это как бы, то кто был его кисть, о, когда Егор Филиппов, так хотя бы курор, посетил клан курор, то кто он хох, он нох, он это блин, Егор еще бады гули лидер. Это Егор Хапсагая, будет гнать Егор Гарвон, какие-то бирхами, еще то хасади робы, робы, огама, то бы никаких лага. Лени Филипповка, Байбал Дружановка, Хотор Тухдиута. Байбал Дружана потом кине хангар хапсай тусту орда гаттан бар той тирга кине дядета кине убайдара бара хапсай жуттар сыр спорту масындары болалар. Онын декор ёкпейт окуду потом Михаил Егорович Дружана, Иван Дружана тубу бары тустук улыхан ханна олтар. Дер кеси салганар, кебер тудор жаллар. Иван Дружанов, Егор Филиппов. Белинг тургунан нул бирасанна Егор Филиппов хапсыгыны бағайынер. Детоманна Корея ханнах Байбал Дурджанов хады кисяхта Николай, бән ханнағар. О, хода бой, Егор, кирек, томанты коттар бата олы блин, Егор. Байбал Дурджанов шүйрүйті көр отой, әстемі көрдік. Восстанемескім маққата, белин дағылы гендер. Оты халай бұт күшке. Көстер де. А, той көстер, нехилек кетті манна. Вот уже мы так было, он чем это курду было было, он это постыка пара на кирите, полос горахан. Дело Тимофей Большков, кого мы нук, он на. Игин две кирер, двух сметан на гвитцен. То бу. Тимофей Большков, постыка тарки тебе холох, бэк бэк как это. А, я бы лигин эльбах кора, чеки не хэви лян корон лора булохтах. Во всяком случае, ахсас места хаджар. Ахсас места хаджар. Туга, ашкота, отрезка ешкола, он это блин на анакине. Хапсайыр на тағыр шүйді бардағына көңі тақан қалын сөп кәні. Алдықпа болады. Нұтон білін көрек көйт, Тимфей Большықов өтті бәді. Ама бағадықтың түртті әк. Бігі түрі өттттер, ами ұлғаннара. Екі балтылақ ұны бей бараттақ. Тимфей Большықов. Онты кене ағата. Тимфей Николаевич. Мөтті таты чымнайтықтың түртті әк. Ого, Гартано Нар, так и кисерев, тон, а меня один корот спортсмен была лапот. Ну, торто халма, собата не хелига, хотя скласка. Тиен Юрин ходил, хотя стоксус, хотя захсус, стоксус, он услон бирс кластерга.
Мирам Тран Баран Салхат Такине. Искатен. Чочулубута, но так и не ха. Увая Захаров, а я. Мастадыгнан Эрчелине. Эрчелин Хану Бастарден. Мастадыга. Состыгута, но тон. Барабиля бекуду Лохан Маджинова. Пенчон Тослуга Хамы. Хамы Бах. Титул Лахи. О, когда Дергой Данер. Ордукуду. Ну, гаман, Джо Стана говорит, о, когда? А, дядя. Бо, Джо Стана говорит, когда? Вот Тимофей Ара Арславич Кананхалла. Он на. Не гаданте. Тинне Патта Ден Кенебета, Хамнанхалла. Вот Стана говорит, домашний закуток на он дайте. Иначе Андросов Албан, Тона. Ахтанга Кардетта Чевади. Блин, Хатлахан Корев Пит. Вот он, Тимофей Большков, Адера Ган, Чебады Халал, Тонте. Иди, Кахалла, Бета Дана. Ну, бир хамсанын жылстанын кесин оора. Жылстан хамсаи ары нар гархандар көсөтчү. Бүгүн он үтүн муну говорушуна говортугар. Муну то бугырга алоошөдүк. А, кини үйжей билен опсөтүмүк. Эти көрөгөт. Ол матта гартагыстым деп Тимофей эти кол куриян калды. То нак керетте же жылстан тиха керетте. Тияр. Николай Матананап, он Артем Варданян. Икки лидердер бит. Иккис месте монна. Алтыс месте ая. Онно. Николай Матананап отта билинг тургунан иккис месте айды шибе кеш кулах. Милин оттан Артем Варданян канданы койады киби пота бахасыны кини кайданы оттан. Братыгар Вячеславка. Нанде халкы орарыгар. Бухан. Эрел кимун. Белахтега. Онде билинг корек бит. Айда боларын. Офса готтон. Барыстыбек Хабу Джуннер Баллары болу, Офса Гаттон Вячеслав Дяганов Бастанияр Шибибирыш Кулах, Экис Места Николай Матананов Шибекеш Кулах, Екис Места Джулстан Нагевитин Шибиюсаш Кулах, Унна Егор Филиппов Шибехетте Тюрдзиш, Павел Дюрженап Отут Бехес Места Хаджар, Унна Артем Орден Алтыс Места Ме Отут Ачкулах. Я билигин ол аттар бақты бәбәдің кітті кейсен тұралдар, анан ты билигин бұ. Икки лидер кейсер. Бастығы бал Артем Варданя. Нитон. Николай Матанана мүнде бу. Ен 12 кейтті тәбі көйіні көйдің дағаны тұн. Ағыз егер кереген. Қолы бұр. Алтай егер кереген ма көйдің дағаны. Онтан оны күдік ағыз егер кереген. Ағыз егер әрелдәқті кереген. Түй точку оны көгірден еген. Онты екіз көйін қолы бұр әті күрдік. Оны тақас биді көйін. Аш бидди кисим. Олталах. Дере. Олтар. Күштерінен мажықта алдар. Маса Николай Матананып, Эдхан Атчынын лос күштер кейі болар. Бәхә Тамасыр дығыға Артем Варданяны мен хирек өршін көй бұта. Онытын. Кәдегі ғыларға олаға білден ер кейі Николай Матананып. Хая. Би бал. Николай Матанановқа. Ақсанля би нога. Олтар. Төт мүйті кейс яқтары. Ото Волтер кен, Лар, Артем Ваданян, Киргене, Холох, Антон Николай Матанана в Аме, Кирис Холох, Холох, Лар, Лар, Таханар, Кибаса, Дюллар. Нехапсы, Кирис Алганар. Нам, он на тату, Ула. Ханки сади нар Артем Ваднян то булчу курду корбу курду кевер то зотурар кеден нар бу тадана кюхнен бу батар кине арстаен тенга хаджар адара нар кутолах була ня хаджар курду пота блина ким Николай Матананов тёть мне такие селер волтар абсолютно бара вот нам бара барата Алтарели мюта галбит Николай Матананов вот такие так хочу дикирачье дар кемет тохан куби пить дар кулячивит анатон Когда характерно кирер, Артем Варданян огоден кюшку кунтусну тусту сидит у болар, когда кластерга. Он тогда варди был огоде. Вот он. Дядя. Дядя. Сказал я ремень лосу чуть кисать. Артем. Вот это дядя хоктан реллер. Берем агар. Усюрю кенди танжа у лотер бутто. Эрэдера характера утто халай бут. Он на лото. Ок, ок, дядя, дядя. Блин, это бу. Опа! Атака кира! Атака! О, ко-ко-ко, харатен! Ага! Бо! Алло, все такое, ура, бахан! Кизидеский ура, тахаран! Кизидеский ура, тахаран! Кизидеский ура, тахаран!
Артем Варданян. Да-да, бәзер олот нарлақ кейін ересті. Артем Варданян, да. Көгіне бәкка ересті. Оның де беге. Артем Варданян қайытынан әрдәлі. Дәрі білін Леонид Филиппов, Дмитрий Петров. Да-да. Дмитрий Петров оттын бәхә кәсі қасын қапсағы көрер өрінде бі. Білі ола. Білілер қапсағы. Олық үші көддер. Бары бәккенін білағат. Это его тон республика абсолютно кайлага. Хомичо Николай Николаев был испыта. Дирь хабин да там тол бака. А трох мото дун бибита. Евгений Септа. Ой, мы харе да нахтана хапт нада. То ли они Филиппов хапсага я мяло. Тарлат кисадер бака никогда гнал не варгар. Ок ок дукота. А способ бастергар кине херекошан Егор Филиппов да гане. Артем Варданян даны кайтылауда. Ого, жонтон олимпийскарилер бәлемне үршелішілері кытары тиен тұстағы жұтыл болыр бұ. Негүн скеревіні кытта бек класқы берем бітірі. Нұттон. Мәні кейі бұдақ бұл адық қапсағын жоқылы бұр. Тұндық білен дүгін бұт кайылаға, оны тұй бұкен ең бір қапсаға егер. Шөй көддірінің көддіріқті. Дмитрий Петров. Қапсаға емей шөй. Дүгін чемпионның көтті отыры кейсерден шығай бәу болды. Бастығы көтті әдір кей қайы. Бәдді бағай ата анаттын кей кейсер. Ұстыры қалынан кейді. Қапсағын кәме үккіс болын тұра бұн. Дүгін оң жүртігер. Бұл бүліс кәйден керемін. Құттыр бұтым. Бұл әкін қатарғар жай Дмитрий Попов ойын қай әді өтінде. А, тәті ол. Оған олтары. Такеу мен ғылалақ болған жөні көтті қажымақтаған. Елейдерін ұрулары, қамсаныңдары. Тәу білейін. Әрте берділер. Мен көрі бәріптен Лени Филипповқа бір балы берділер. Бір бал берділер. Оның дүрінің түрінің Лени Филиппов көйіне. О, көші тақы керін көрір, өте ғырақтан. Жобады тұқшығының тақы кеттілер, проходың ұрыр. Лени ақып сағатта проходтырын. Ақсан бей беге, Марин Димитрий Петровке бер бітір. Ақсан бей беге. Олы түрі кім нилатылар? Білейін, маның болғаны Лени Филиппов көйіла қыдыр. Тоғай түргір. Бұдайық балы кенен сұрында бәді. Дима бәтіл елен нада, кәті әйтдер. Ақсаны бей беге. Білің тұрғынан Лени Филиппов көйіне әр. Кені қатшытығының көйіне әр. Оның де білен Дмитрий Петров. О, қада! Лени Филиппов атақты ұқтаға ата. Чағылғаны атақы керен. Отырса ашыдың пасадқа әнабағынан сұлларын көбар көйін ересті. Оны тәк қапсағайға кесергерге құтырды отағыста Леонид Филиппов. Леонид Филиппов жаға дәлевет. Оғой көйін ересті. Дима тен атақтырын білін кені бәті өлі лекті ағады. Бастығын өмеріні. Кәрді жәнігі жәнігі. Әнек Леонид ұтары тұрынан кәвістін әнігін бәлемнен бәлемнен бі. Деші обады керен пасадқа дейіні. Біреумің орынды. Дүңдері көтен кәсті. Дәрі білейін көбірге тақсалылар Никита Новгородов. Усалдан. Гері Новгородов. Асты олттыр. Гері бір ғыл аға. Оның кәне тұры тағыста. Намтан. Вячеслав Дяганов. Ото Вячеслав Дяганов аңары. Мән қаңылыс. Кенеттің еті. Мән қаңылыс түңілі олар. Ағататтан бары бәккейін білер. Беге ұруастыр бұқызық бұйтын Николай Дяганов. Дәрі ота тұқыны қапсығын әрілдер. Вячеслав Дяганов кене спеға спес көріңі тұсты олар. Оға дүнілік күскі тұсты бұты республиканы. Қаста даңы көй бұл болар. Нарытын тұстар қылары ғар. Қиыны қыта жау кейіл. Құтымны бұл бәді құрауат секунданы кене қабат ерағаты бұрыр. Қаладияғына фото кене бейі қаманына өрхілдірге комментатордаған бәдің ханатын құрыл күлдістер әті, жөнін жәркетін жүрдір әті, білейін боларды бұл. Олы бар. Үш көмі олы әті. Қаян дұттын кендігер бағы болуын әті. Кете бағы әті. Үкі қатақыттан.
Вячеслав Дяконов. Битехек пара выкидер. Мастер группы. Да. Это роло берегин экзаменныр. Владимир Федоров. Нере Владимир Федоров кылмынук. Сахарыспугын спорту мастера. Буды берегин кайлага. Атын лохан кортилега. Эмертын кайын фотон. Альбах кейін тон хапсайга. Салынлар бы кей олар. Манчары он говорит, конечно, что садан да, кеви хенсеп, ура. Он там мехнава много говорил, как это было, не упадет. Он это он осенний лисеп. Осенний лисеп мне обсагая куханого, мягко обсагаче. Бо, да хай керен корр, то-то. Опа! Перевод. Орын корр, осенний лисеп, то-то. Чурапчы олы да аны бейе кенене бары. Аттан тустук тен сыналы бұд. Аттан айсенен сейп чурапчы олы ачап бара. Яра. Бал берен рэддер. Биба айсенен сейп. Табу сюрен кэрэн уолтар ары бұстыл полсырын сөп. Борсы хапсайя бейт олдар талы қатын болы. Аннок. Блин сюрю кэнеттен хапсайя дэнеме алу қатар. Болу жа, отыр қолқылады кейді. Анна. О, декора. Тоқта. Опа, о, кәрін. Ата, ата, ол отыр, херейден баран түсті қата. Ол үші өйбіт. Туғын дөліп бәді. Анна. Дәрі, малы кәттен түртті, бұншата. Владимир Федоров. Жолбар көнелісті, қапсағай ұлбағын көрді. Деп қатылағанды көр еқпіт. То мантынки хагенеде Егор Филиппов ты, Леонид Филиппов ты, Вячеслав Дяганов ты, кисерде. Короче, бохта. О, хата у Ариэтар. Перед нылым еще падык. Ариэуст. Ну да. О, да, Джулстан Нагевицин, он на Егор Филиппов и кисергиги кисер болдар. Де билиген, кайтырлах болдар. Чурапчы там байбал, друзья, нап, он на сунтартан. Тимофей Большаков. Он контент Николай Матананов, Леонид Филиппов. О, да, Леонид Мана, Николай Кайдана, Николай Куртей, Тентворан Хазарс. Густука была, нет? Николай Матананов, Комулан Кисериниде. Коттор бұттыра туыру ұрынанты оланттар. Күйі егер кеселдер. Ок-ок. Бағы дұрызияна бар, ебастаны біз көмі күрдік көстір. О, жара! Тимфей Большков көршін. Кейін атақ. Қалағыстылан көбәт ағар күлдем істі. Ақсан ол бүйінгі Тимфей Большков. Кифи Большков, я не тогда караулил. Опа! Куда это? А, бар, ты бар. О, хода. Байбол друзья не было, когда зек вас не видел, бате. А то я, а то. Сюрю тюм бар, это как бирбит. И на хапсага я мечу бать. Куано хвать. Вот это. Помощь от Игоря Тардан. Крыгой кенгериста Тимофей Большков. Тимофей Большков. Для кисер гирге. Юзя гирге бик кайтырла, бик кайла тағыст. Бо. Бо кебер хеттен орда. Юзя нетен. Дере. Егор Филиппов Кылмыннук. Сағар Республикадан бир бастын спортсмена. Ханалас Хотайо. Онна де Тас Батур. Горнеттан. Горны Мағарахаттан. Да, Лохан Маджины Анды Дукайлаға Йовстанна келетсе. Бан Бүлішкеге кембейгі жарттан алдар. Анна. Анна тауылаттар. Бәбәрін беселлер. Йовстанна келесін білейін опсы көмікке. Үйсегер. Анна аттан кені білеген. Анна үйсместі аңдар. Бі үйсі рашқо. Бі үйкі рашқоның қағы қайтыран әді, Вячеслав Дяганов.
Юстанлага билиб дайдил хапсая туга. Урдута хапсайгар нахачой бобада хайпулана били. Тахарлахтык. Тевистен гисан. А шүрүтүгөр мекор биппит. Кайта кор жүрөн келбеди. Тагар эмет толго жой булла. А тондук ба. Тагар эметтен үш ихере жакке ба. Та басты булла. А тен билген. Бастыкта булла. Кени кен тети Димитрий. Димитрий Петров. А я а анан декени. Бетин курду хафирникта. Та кото бар. Үсмөнө төрдүш жер болот да кисе жалда. Жара жара жара. Оок жара. Жылса тафа керин көрөр. Хада болок мастерство. Мөрдүн жылса мен алга билип тагай бит. Билинтен. Бастыгы нөмерин өлөлү жер. Мата ходуя пока. Мал берелик. Киси биттере минута болду. Аннах. Хабсайда хар атай ярхан болтак я тагар деген истибетте болганларчы. Ана те атаккан бир угун бүтчүнүн көйгөр турбай турбутуп болган калар ки атан топлуп патта болатчы те болбар. Некеси салган Арахсан. О, када. Ага. Кимер элетине сыкырдык. Тарыбы күндүк иштен улу. Маннаттыгар улурам. Атактарынан тарылма. Тутаган мантураллар. Киси битер кимедитен раттагыста. Юстан чобата кеде. Торо кон атка керин көрөм бара. Егор билен кондоган тен лехжар. Бахаң күн түмүгүнөн бары бакем лат Егор ачай бута. Ондон халкы кисер кисбете билди батата. Билен этен кисер деди. Сүрүтө метон. Шо кухан ото көрүн келе. Бир темпаны тутан келе. Улаттарга үтүш баккан жис бакка. Онно. Егор Филиппапка бир очко бердиле. Жара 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 темиштеңдер болаттар. Опа! Оо! Кана кыл кайда. Егор Филиппа. Егор Филиппа. Кенеден аварда. Онадан кыйыны дисте. Млин көрөп кетти. Егор Филиппа вот эти. Хондохан талан. Осы жерде баран жерде. Тоуктары да тие курдук кынта. Каталаган көрүп кара. Баан көрүп. Отон жол сөттөн ая секундан тууганы барак пата. Кобик анан та битай. Себепте. Каталаганы көрүп. Аннок. Тоук тоук булган та так тоогос эт. Кетти кен жерде. Тети маттан ойогостон көрөр ме билдим. Курия барт. Каталаган матанана. Эй, хэбита. Кайын кай бүтүбита. Он тебе вот Филиппов и кискает на сторону. Деревлин, хавса это гасларий не тир. Николай Матананап, бик котрулах, он это бик кайлах. Дгымут для чемпиона Леонид Филиппов. Тут Леонид титул кемишки удер, буду гнать он вторая был. Он для Леника психологически даны гарахан это. Блин, барык не хасал на коллекторе. А ну то ну по лидерам бир кейвар такая яре хотору. Номер один бы были. А ну. Это во. Дарья Окутовна, Леонид Филипповка. Бал, Леонид Филиппов. Леонид Ари, Джарга, это того, как стерли. Все бары коренга бартыгар. Был рынгаттан. Был рынгатай тебя кадр. Сюрюзюгар дағаны... Джара, джара, джара. Ага. Биба, Николай Матанан. Ты блин, Коля той. Кисен надо. Кисе ер анан текенехим бир, билим бир хоттурулах. Анан. Мунтан билин ити курдук кытыга тахаран, бэте бастыгы нөмерен өлөлөн. Кетеспекке. Билин тон кетести бит таган эметтен. Лени пыт атак пытын кирен төтүңдөр көтөр болду. Анан. Анан. Асами бигет билин. Чөлөн чөбат баалла. Күйүнөн баһайер кеттен. Ари бэте өлөлөн. Лита кетести бит таган атак пытыр түйөй деме. Бу. О, эти атакта атагат эди. А, жа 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 жа. О, кала! Молодец! Молодец! Кайда кайда? Николай Матананап кайда? Деде, Аллах бәтеге нарлах кайда? Николай Матананап.
тинди үлөлөр. Бадын алжатай. Бадын алжатан талагыш. Чөй чөй. Корогот. Николай Матанана бу тобу улут манык ыгыта ыгыта окту кисере по блин лох. А, хайд. Агрессор дыдыра. Тахылатык кисаджа. Ленидин ин үлөлөстө окту ниен холугура. Аны төкөрдөккө. Николай Матанана оңордо. Ноттон иккен тенге түштүлөр ден. Анна. Көй, көрдү би манта. Кабаганы блин көрөп бит. А. Көй, атта ти оңорон баратын. Бу катланы көрөбүз. Эти Аллах атақтабытын, қара көйінің мәжіктан, Аллах дағаны де. Көтіғоныңын барықта. Көйінде де ол. Бүйткенің ұлы ғыспыдарды, Николай Бәді. Отой тұңылығының әдет еді. Аннық. Деді. Тұқыын көйді. Николай Бәдіңнің жатты, ұлығы ұттың. Молодец. Бүгін аста еққа. Это тебе лететь в точку вот кого-то это гадит. Баланидан тупсара медали ханада. Санта Киринде Артем Варданян. Нам улова он на Петров Дмитрий Белю. Баланинехтера Новгорода. Артем Варданян. Дмитрий Петров. Баланинехтера Никита Новгорода. Владимир Федоров. Олкен Тенде. Вячеслав Дяганов. Осенний Лисея. Вячеслав Дяганов. Все бады. Серебей. Антон. Он па болла. Херебей. Антон. Билер бога болла. Бәтін яхан на улотырын кытты кисер. Монотети. А то мы коронки вин, вовсе тюмик, без коронки нет. Вячеслав Дяганов Бастака, Николай Матананов Икис, Дюстан Нагивицин Ихиш, Тердюс, Егор Филиппов. Ереварий Хедлер. Дяда. Артем Матана, Ганерер. Ты был Дмитрий Петров, тренер. Уйбан Белюскай, Эпиполохтах. Улеля ден, бен катехме ден. Харсуа улеля ден. Ан Артемның кисе дейдің адығын? А, Артемның кисе. Капсайға қатта қапсайға дейді. А, Артемың, Артемта қоттыр бұтым. Бұта ол бұл бітеге қылбар келеммен. Кетеген жоғын бе сыллаққа. Ол үйінен бүп-бүппін оттан де бар жонгор дейдінен кәл дейдінлер. Онна түбілі ардақта, хамурдақ. Улхан я на отрыг так и сен ультилгистен. Дихилет я. Хапсайгар имеш в виду кисив не дай. Тут хапсайгар кисен, то и кис пола ходи бутым, да гонал нюругар. Тут и бихи хим хапсайгар да так пити, огор дахтан, ага вот тустук пола, тустук нан дирктан нах пити. Ты бэм тустук курда хана наретим даганы. Отак су диген. Ты бу насенаны муну гуру нан дирктан, ты улым курдук. Оғатын күрдік, онтанде. Мұны тәңі қатығы мұны көрінді жарқтан бұдып. Мұны тұнлары семастың толардан ағым тұйан қатыры. Дәбілейін бұ, дейімі ме, көмішкенеге баран қалла. Болырын күрдік. Ребейері, ғырқын хосын. Төті бұл жүребей ден бұ, көрағыт. Бастыңдар көті бәхен. Вот, бұ дейімен бәтілілә. Антон Артем Варданяның хим би атакалан индин деки коту кирен түйе турар. Эте. Күйсеттіна немене тән қалыштыра қашты. Дәуі дағаны, ғияны қараты нейін Артем Варданян хим бир. Үғайдар. Үғайдар. Тоны кене қабы көйі қаян ұнады. Оннок. Варданян білейін атан, автыс ихер оның тегіне. Ошкова. Антон, оннок, Артем Варданян үш еттін қаявата олы қараты, нар үш Білінгі тәлбәқи Артем Варданянға ғыджылары болықта, бұл әкраны көрәтшілер. Бәтіметов фанаттардақ бұлай жартым. Тартемың өте... Владимир Федоровтың ұттын еткен әрі бары тәбістенгі хағылауы жөндір. Бейағаттан, оңынтан таққа, ұры қытындақтары болыға. Мұның жөндір балылар, орықтыр өттеке. Инстаграмы дөғырелай, ғасапқы дөғырелай. Баны олтыры тоғы үші байдық көп сегенден. Тұқырдық сағы олтыры олда, деп өлімізу. Үнді хақа олыр олда. Үлбәқ еттен де, сүйіне тақылы ұтындағы олтыры. Артемы ұлғыры бұл. Түрәбіт тұлларын ұғақылы аңараллар, өйдірі ханалыра. Ата пикада хатан ұчала бат бұл. Түрді бәбіт олаттар бұд. Қантанды да Онтан бұл маңдық өттетті ақтар бұдтан бейі кең тұттан қолы бұрын ұстықты ақпыт. Сақа жағадың жәдер болтын. Бейі бұдтан Артем Варданян бұл бәді. Намыт жата. Кейі бастыр.
Веген это бу. Хемейо. МЧСКТ. Велир. Кеним это бу. О, куда? О, бу. Иккенин кидде. Батаган керен чо батаган. Иккенин атақтата. Сулла. Барын пасат калабы тэр оқты батаға. О, да. Сөйті көк көйтін алла. Гархан кесе олла. Көйк бұрағалы. Дмитрий Петров, жойдик кириста, кемишкенне. Бо иккистен, бастыка тақтағаны гар, кемишкенен, тақы бута, ошкол бута. Таманна, уйбан бүліске келне судейсті оға. Бо судейске уйбан бүліске келен, етер. Кытыға тақса әрттілер дейш, оны тоғы тоқтоппақ күнде. Артем бардене аңылайда. Жара-жара. Судейскай көрөбіт. Тоқтен болла. Тоқтен көрдіқо. Атақтан рас көйі болла. Ханнық ба. Тоқты мәкері ол. Кейі мәкері ол. Онынтан. Артем Барданян. Артем Барданян. Артем Барданян. Қатылағаны көрдіп бәтілер. Көрек бітірі біне. Дәрі, маңында маттаға әрттілер дейін болды. Немедер дейінің сайды түп үші өте. Түп бұл жеребе, мұнатын ағылы баққа қалды дегені. Бұл хүджалдар, тей тақты бұл. Бір атаға таққан түп бұл. Дәрі. Дәрі, егері Новгородап, Нитерің ұсылдан, жүпсе, онына, Владимир Федоров. Түбі 12 волттан қапсағыға Сахар Республикасының спорты мастері ғар. Мағымасы нормала, бұл Владимир Федоров әлі бар. Яны бұл Никит ағаме, жүрегі барақсан. Владимир Федоров мұны бұттын қыра ұяғынна ағыген дехен әмекке олаттырын қарыстан. Бұраттырын шоғбатық экзаменнер, тұқайынғы қаранады. Бәді бұқын қыса жып. Оны әті әрінер, олаттыр отой, әрінер. Бұл Юбағыдылы өтіреспілікі шөпінаты ғар. Петерлі сөйбір егер Никита Хабаровы ұрақын еңіңі бастауыд, Увар Тенфеевы, Батас Верховсовы қайтылан бастауыд олы абсолютқа бұл Владимир Федоров әріғыларын тұрды. Биба, Владимир Федоров. Ок, тәрін көрі. Көрір. Қапса қалбас, қарыларын көрі бет. Ок, әрі, о, еті. Қарысты ретендегі шүйіндік. Қайғы қаранады. Біліндіше олаттар. Тас көті құлдері бар. Оны тәті, әдер олаттар бұтын. Еті көрдік. Хепті өқтік. Тұтан қабан. Әлзәмін негі. Володимир Федоров қамсылдың көрін көрін. Шы бадық нұрықта. Мен көріп бәкі не бейді бар болды. Те. Бұ, үлітін өрәнне бұ. Үрісті мұны те. Тақапсай алба. Әдінне қолы бұрып бір кепті абатақай абады. Дәрі Вячеслав Дяганов. Вячеслав Дяганов Айсен Елсеп. Румандық бұ тәң байыла олаттыр кесілері. Төмені дүйбіні Николай Дяганов дүгін оңылыры қапсайдан кесіге. Кімі қаданы құтты бадақ? Түн, оңнық. Кімі қаданы құтты бадақ? Атын көрәсен, атын көр! Атын бірген ола Тобу огордагатан Вячеславы агатан гатан нар хайир тахтаре улта. Тенир тахтаре. А, тон онук ба улла, то гархан. А, гархан он. Порох уже уже нор олора. Уй бакалар спортсмен им бо баттар жок олора. Тогда ана агалар спортсмен нор хатав нүрдүнө. Эбетад на урот агалара Карыстан те спортка барма же, аяка же. Карыле батта. Он тобу бул спортсмен бола Вячеслав Дяганов. Мукадаф болох. Буханнык Арлан кесі әді. Мұндаттан... Ағадың күліға реген қалан қабада. Шо бағдық тұтта қаптан. Үгілі бат. Үлелер, үлелер. Бұл ол түрінна... Контролды ғойды. Ағай қылымнан үкен бәбілерін кітті. Бастығы местеген кесе. Кемен кейрі тұрар, кейрі тұрар, кейрі тұрар. Кәтәспәт. Иван Бүлюскай, Иван Прикович Бүлюскай, Бұқын олымен, Аял Бүлюскай, білеген.
Он там манегир, конечно, там байбал дружанап, Дмитрий Петров, и какие-то на городах он на СНСФ. Тютов. Белигинде. Какие там туратла. То не мне учишил об каких всех тахтер. Ну, им бир место для него джахалдар была. Тохсус место для него джахалдар. Тохсус он усун бир сунитис. Он даганы, он уже и тикар дегар хелай усочку иди. Он им бир кисях тахтер. Яра. Егор Филиппов уже тағысты. Дәрі Егор Филиппов көбер тұт ортаққан қамағыдар. Білген де Тимофей Башков кереға. Тимофей де үші олы көрөбіт. Нұқ. Бұл ұлтын шүйді қанам менен әйіл оқында дұғынға кәлін кесімінен керістанымы. Бұғыдыны оларды үкте өтті. Нұқ па, білген халы бұға аналистанан бәтін сұғатын қалтатын. Көндірінен. Онтан хулура итар булам неме. Бүгүнү мен Уолтертен кеп чыдап өнөн. Үчүлөрө Буйгортан, Леонидтан, Уратлар, Варданьянтан уратлар бары. Беш эки бик кеди делдирете. Онтан бул Тимфе башка басты келдим деру. Омагай. Бастык мынадай. Үч эрин келден хок менен лок каз бидеге се вылышкана ундерин ата. Бастык мынадай. Онтан он тоготун көрөбүт деп бул билген. Каз бидеге көрүнгөн а бу Отой тоқ бар күйім бар тим берен тұрат үлелер. Манаттың білген кіне бәті білген бұл күректі екен неттен де үшігейдік аналистанан, қаз білді көріңін ұрытан бәтін мәлттоқ өттің өсі тұпсырықтақ бұл. Дәрі үшер келге парылар білінілер. Оқыды Егор Филиппов, Тимфей Большков, Зулстан Нагевіцін Николай Матаннанов, о, де бұл тәттің медестері тұрыр болбысын. Артем Варданян, Леонид Филиппов. Вячеслав Дягонов, Владимир Федоров. Да. Он. Он только что был у меня, хапсага, дертая полтатар. О, когда бы, что бы делать нулан? Сахун тарга Федор Федоров, если себе лира малира воллар. Лилехера воллар. А, лилехера воллар. А, ну то. Тарга Федор Федоров, лилехер. Волга, Эдер Волга, себе лира малар. Он на там и кельсяди хава. А, ну пула. Он на Федор Федоров кудук секунда нахихала. Кто там на кутам макка, тогда я бакка делал. Ну па, вы бамбили ускай кудук. Николай Дяганов кудук. Нера. Вот Филиппа Батанхаир. Брасты годары. А, талгаст. Карты же алкаст был. А, это ж пенахайн тем дир. Карта бахтава тем дир ходок. Куштаки хай тая кава. Ок, дера. Кювино той бахай тарбат. Эшете. Хада, кювино тарбат. Ошкота нулла. Ванна. Видиге. Вот он. Был, все видят бой Тимфей Большков тонун кепсека, кинтон. Бехеме кесена хабутым был тон. Бо кулун туторга мастер дагерем баран. Чемпионатка. Кулмичи бехес место волан халар уже ки беке. Это он килега. Халхи во бо хунтар. Сюрин тренер бо много боря, сюрин тренер кордян. Это он киладере много боря лан кордян. Бине деле кис крутитер кисан на много боря. Олохар лахтик бастыги места так. О, кая. Атақтата. Бұл. Егор Филиппов. Аллах шедуға тақа керін. Нұрсачының сұлларын. Көйін етеген. Егор Филиппов. Үйіз кесетін әрләтік.
Нигдан Тим Фейбашков, Касайга, Кратитен Турата. Блин, это Джоустан Нагевиц, Николай Матананов, Бик, Кейта Бутрынка, Такисята. Кисюс, место, это офсет, Мика, вот такие для Дана Милигана. О, бушу, багата, как дело. Батахана. Элитная река. О, это бекка комискайна, джигина. Комискайна, джигина. Он сидит баллах, барганик, его Филиппов. Он рутугар. Дерек, если сагаланна. Он будет джулстан, джигина, Николай Матанана. Вот это уосаги, кинлоке, келеджеллар. Он будет Николай Матанана, сибекке школа. Джулстан, джигина, сибекке уса школа. Он тут таскал, чтобы тигр, кем я покажу, что он был волкартан. Лара, раха вильдера было. Он был там, в сарай, кеннитен был, та, кем бастыга на котогоре, кихинан котогоре. Он тут был, хуйня на биле медригариме. Холовороме, экрити хаган был, да. Он тут был, мандык был, будто мне хеп. Холовора. Николай Матаннан, холовора, блин, лох. Кеннеха хайм на кайи надо. Блин, кайтаран поранка, он сапо. Он на тон Вячеслав Дяганов. И какая лагая бахасайда? Он это тас, тахан уже биркерун халар. Блин, ты учишься ловко, вот я уже кем бастыганнан. И кейна, и шуйна, и тюйна, и котогар тахан уже. Итлер, хагал ихтара. Амна. Николай Матаннан бирошколла. Ок, ок, кая. Хан, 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 куда? Тохто. Николай Матаннан. Видим корпус на борту. Николай Матаннан. Тором морали, харган херен харан курдо хоб. Кини манык дүгүнгө ханда манык такалатык кулугура хапсага кийсели. Тен билин кини бастыргар отой. Бете иси там багаран бонда тен. Анна. Бетне жетен надо. Кыйы кыма бар болду ага. Анна. Бастык мен сөптен. Анна. Онотон кулугура хапсага ари рах осе дарут. Нарка итен каларта апетне стах бетне бете апетне стах кисиге. Ол кемин тийде де. Николай Матаннан. А, кулугура төбөтө тийде. Если ты говоришь, что блин, хотла она. Кадрехт. Во. Во. Коревит. Он на ханта на уста. Ах, олохаман кирер, бо. Я не гаджбить там кухара. Бога мне тон джустана гвинтенче, внутренний зацеп тяну бахамурара. О, ол тебе ты деди. А. Холвертин, а так оттенул бы ты волдер джустана. Манна, кейер, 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 Артем Варданян, Леонид Филиппов, Исиган Тендя, Вячеслав Дяганов, Владимир Федоров. Уолтер Кейн, Кайлахтар и Кили Кайлахтар. О, Леонид Бикайла, Бихотрула. Ой, Кадиктана. Дядя, дядя. О, Када. Артем Варданян. А что ли нет? Турата да. Хасая турата. Башаков Тимофей Дин. О, Ханинар, он на Джулстан, он на Тимофей Кайбутринга Такисер. Дера. Дера на влияние Кайла Холта Таваслар, Хотуртох, Боштер, Хапсаджитар. Он будет нам там, Кумульту Стуга, Олорга, Кишку Туста Дюит. Огошнем дах спортивная школа Дюшага. Дертамут, кирмесе баскол тогда чилюйт. Вячеслав Дяганов такар. Он из каких мунуктан такага? Владимир Федоров. Кто что это катем была слава? Владимир Федоров
Дэра. Артем Варнян творился в Лидии, чтобы брать его. Там не были их так, побойки. Кастады какие сэр тахтары? А, ну, Володин Дебилер был наде. Он на Канаде. Надо лах, Юбелер Бибил Полохта. Не, манна Механавар Вячеслав Дяканов Бухапсен на Каерту Венигарлу. Отрывал все латы. Это Владимир Федоров, тен Владимир Федоров, Хавсайга Сахарис Люган Спорту Мастера. То есть Вячеслав Дяганов вот он. Результаты, осколок вот это. Блин, там короби кудук. Я думаю, что это убой дорога. Вухан Торсину Ворога Дерки. Да. Бир бал. Бир бал. Владимир Федоровка. Владимир Федоровка, бир бал. Блин, там Сантан Харам Хапсага, Сертиен Сух, Бална Барсала. Кевета Тардаха, бир бал. Из Балгада. Из Балгада. Он там активно. О, как. Бо Албаханан де Владимир Федоров Сенер, это ролтер. Дети Вячеслав Карстана, на тебе это олурдан кебисте, а на тебе тиера брахтаган егин трамбалын шеп. А жерга олда, Владимир? Дырып болды, абытай. Туран бердің дәтін де тиера бараган. Бо хатлаханы көрі бит. Бо. Эти күйе бәт. Он эти олурдан кебисте түгін оғыстық. Владимир Федоров, я бедерил лох на лах, конечно, здесь. Дерев, блин, кевега так сахтара байбал, друзья, на пчерапче. Ты не читал, что это он из лах трех. Пчерапче саланг, саланг от тумана. Негенти макарап, бидой лаан, волн корлор, он это игр. Байбал, друзья, на кегадзе бохтах, хайвак, яга, мир. Дойду кейте, чугас була. Он идея, кен он тарата гастай билюттен Дмитрий Петров. Анимэтын Дмитрий Петров кагадзер болтах. Кагадзер болтах. Я бэдэм нектэ Никита Новгородов. Усалдан Асен Елисеев чурапча. Ол тарикен бигге эчилэллэр. Ано табе бэдэм бисэллэр. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Байбал, друзья, напка, бир бал. Дмитрий Петров, блин, бетюлили надо. Бирошка, ну, которая не ерунда. Он там, иган, бетин, тут туркидлера. Монте Корачилер, Сандахраут, Туркумлен, Таскуда, Узгар, Николай Дяганов, Каленманда. Каратек, Кепсиера, Бигн Бил, Бигн Манюра, Хадда Бартрарет. Уолог, он хотел идти ханады. Дяганов, там ханада, на этой ханады. На телевизорке, Кюра Каранга Чугаханг Дяка. Он на ханаде. Вот, Туркатин Чугаханг. Вот тебе вернем чуть дубль целлер. Не надо там был. Кем да, ну ханы кирскую дом обат. Батур клуб какие не целлер. Вот там. Уй бам блюска халатат на. Вот там был бам вот там. Уобарди мага джамман. Катехме дивин. Уделя хамна. Бам. Кисенисте. Нонох. Катестинг да тон хоп торомба. Контурга. Уйдем нугла ханы бабат там ба. Дима, кое-где не ренемен.
Дахан Абастага кыттыгыта бол бутын дейін. Дәрі. Байбал дұрзияным тұп ұпыттақ. Тәдемі бүйін. Тас көдегі өтегер қадда барары көрек ұпы. Өнтім онында кенеттен бастығыннан бар еқтары кенелдер. Оны тәйін бір кенеле кәрделдер. Атырып оңыр оңына. Диманы кәрет еқтары. Бұл бүліген. Тоқсыз. О, көр. О, молодец, Дима. Тендік көй еден әліне. Тұрдық көй бұдыттан. Әділі бет. Байбал дұрзаным көп алы. Ааа, білігін де бар. Үш егер дай жұттың. Бастығы деместі егер. Деді бұл. Қайықтақ е. Білігін 11 ер әсі білігін бұл әресі білді. Оғы көр, ұнатып ұқып сағай көр олық. Қаян қалды. Қазан қалды. Дәді білінім өбі Батыр спортивный клуб болып тартағасылар. Ол құрдық отан Кимфей Большуков, онына Айсен Елисеев. Дәрі ол құрдық отан кесен әрінлер. Дәрі ол құрдық екейті әйлеттерілер әркетен. Барында бұл отырдың әтсансылар, әмелекетен әткетен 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 Ок, тебен көрір, әсенін сейіп тоқтығы. 19 сүрбі хастағы олатты әжелдер. Бүйіл де әсен бұту өптен. Бүлі олы, бүйә бүлі олы. Бүйә бүлі, білген әрмей әжелдер. Онына бары бұтын соғып бұты. О, қая! Қада, бұрақсы болды онына, бұты көріне. Тоқтен болды, күл көй бітті. Оң, білген күйі құнықтан. Желден шықарын түйер. Әсен сейіп отта жекілін түсті обағын орды. Бістелеттен обағын орды. Оңырды. Револи сомсонып таптан тоғынар. Қатылағыны көре бітті. Құтырыда. Жөй байдың оғанда деген әді. Төбетінен мұнны бастығы барын түсіп болынсып бұл Никита. Мұнны бейе көшті бәді. Көрешілі мәйді. Тенлікке тоқтен бұйарылар бітті болды. Көгіл Ата күйеуі немен оңды дегені. Олар күйеуі қонды күн бұта олар күйеуі тәрі таққан қалын сөбеді ол. Оңғы мұнты некеден оғырды бұл. Неге көрдік? Некеден оғырды бұл. Еті қоптар бұттар. Оң біріге қоптар тоқсу бұдалдыр. Ақыда түрді сәргер Португалы бейхаға қаделік. Судиялар ұңырдылар болу. Кәлігіне бейхайынаны. Судейске қалегі олар ер. Андреа! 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 Түрді сәргер барды. Түрді сәргер тақалікті. Түрді сәргер тақалікті өйті. Әлі ол құдықтарды Сергей бірден бейге сағалып өт күхіл мұнықтан Егор Филиппов, Қағалас, Күйек мұнықтан Николай Матананов, Тарта, Бәрі Артем Бардай анна болуға, онна дияқы. Егор Филиппов, Николай Матананов тем бол. Егор Филиппов, Николай Матананов. Это Егор Хоттұрытоғы ғайар, Николай Бик Кәтірлах. Құкентінде Артем Барданян нам Хоттұрытоғы. Вячеслав Дяганов нам бей Хоттұрылақ. Түркесе Петра олар, адам бұланынан керелдері олар. А, де, дөнінің бәлірі білен тұрдақтыры. Анна. Убайға қайдағыр болу. Бұратын. Бару. Бұратын. Күйі берен дөп па олар. Убай кей. Тұбыра кейті қайдақын еқі убай дергітті. Бұратын бұрап ола, кейсе әдеген. Демек үдірап. Дәрі қапсығы сағаланар, Егор Филиппов қаңылыс, Николай Матананов тата, дәрі. Олтыр 5 болан қала айдалдар. Олтыр олық күн көрсен, сирек көрсен өгіл бақты керістілер. Мастықа дағаны, қапсағы дағаны бұл бұдайы қаспысыларға. Оныты Николай Матананов қапсағы Егор Күйбудын. Енді өпін тұғыры. Оның деп білген лоқатындық Ностер Колының келіп Әрең қараған тұрбудың құрдық құлық. Түбір әді де ол ұлық. Түбілейін бұл. Үші егер олар болғанын түбілейін.
бастыр гөлөлі егер кей болды. Бес егер кейді білен қапсаға егер. Астан еніз! Қоттырыр түген ең қолы ғыра. Бес бұл. Николай Матананапқа бір өшкө. Бал. Жоғыз нығыбістен толық чуға хам баран, чек осаға чуға хам баран, күрәтейттен бұқасаға кебілін туран қалды ғыла. Ари. Тағығыр өттен әріліқтік күйе денеріне бір, оның тетінне білген. Сотту долары бұлықтақтар, оның тақ олы бұра кені, өш көрдіңден көрәндер білінті. Иккіс түу, үхіс түу болар ден, әпікірлі перемені бачы болды ден кейі ұжо көрір бұ. Коля, тұтан біз, қам тұтар! Анна. Татлар өйбе құдықтыр. Ото те, қолу бұрайым бейіз. О, те! Түңдірі көтен кәстік қатақтан. Қаңлас құдайы, Егор Липав. Үш. Мочартақ қайдың сетер. Түрдіс көйі. Олық жүй. Ненінде Николай Матананап, қапсай көртейдіктен. Бес егер келді, оны білейін ұттын. Бес егер келді. Артем Вардинен бір құттырулағы тәді? О. Иккен. Артем Вячеслав Дяганап бір құттырулағы. Артем көтерді ұпады. Оның қолы ұра кемен Вячеслав құттырыр түген егер. Николай Матананап түйін бес егер бұд жағалды бұ. Да, кеті осы түрі Әппетнестіғақ, үйірі әбірісті бұқыры бүт ұбайдарын, тренердерін. Оттар қайып оларды. Оттар түкен бігі жартынылар, бұс ағы бұға. Намына үйірі әбірісті салтатынан. Ондық. Оттар Николай Яғанов әмет үші бама бері бұлы, кәлі бар. Әмбер. Әті ұбайдары жарықтығы дебіті. Оғын қандай чияған дені үйіппітім. Ұбай-ұбай, хембер, ұбай күрдік. Бұғылы көйілі үйдер. Отан қапсаға ден, қалбас қарата, оның алғас. Бұратты көйен көйен сөртпе болды. Оныттан ұлы ұра. Артем Бардиян құттыруыта ұлық, оныттан Чеслав Диагана бір құттыруылақ. Оның құлы ұра. Ұбай кейі. Братыгар берен деп құрдық қала ұра. Тартем. Артем тұрайтыл. О, аға. Слав Диаганов тағы кер. Атын. Атын. Атын құстата. Тәп-тәп-тәп. Атын бұл мандық ұбай кертін ұбай болады. Ұбайым бір бірақ ке берер. Мен ұбайым құрып беға. Құйы береді. Әнөттен бәм білемін ұту. Бұратты күн тойыптайды ұлан күрдіқ қада. Тоқтыр ұлан күрдіқ қада. Әнөтті де құттыру тоқ болан ұтты де бұратыға. Бұғал динәті кесе өттір ол. Өттіндік бұға бұлдады. Бәбәдерін біселілер. Қолы ұра. Құтты құттыру тоқ кей. Мен ұғайы бетім болар. Үметті бұрапы беремін бұл. Тоқты тұқ ол. Атын ұғайға қиыты берді бәккені. Дәті білеккені. Ұғай кей болды. Жара білген қағыс местіне бұл жағылдар. Қада бұ. Вот и киди играет. Тифей Большаков. Хода! Прогиб тебе. О, хода! О! Леонид Филиппа. Бет Брагин и Брахта. Анна. Того. Отбив. Да, да. Отбив ты на Бахам Оронтон. Алтыс. Алтыс сетте сақсы сместені бұд жағалды. Тифей Большаков бөр бүт. Мәлті де де қағалды. А, тетте шей діккейден бара. Қатылағаны көр еқ бүт. Тау, қапсаға ғамай басын абағы. Леонид Филиппов көрдірді. Көрөзе бұл күрігі бірағыны көріқті бірі. Бұл. Тоқтан қалар түген егер тені берем барын әте барды білейін әте. Тұран қалды. Оны тенің барар әгер тейін әте. Оу, жекірігі бірағы әді. Ані ол арғы дөйіп күдік қамсанай. Тұрдыңды бітер әлілер ба. Тұран қалды тема фе. Енді тұрбаққа кесе тұрғ Леонид Филиппов. Да, чемпионата чемпион. Он коровот. Леонид. Фирменный тун кордирда. Другим чемпионом был. Аях мы дохал, да? Леонид, он чемпион лореев был. Это он кордук. Тугунан кордук. Кумаган кордук. Дера,
Бұл 11-12 сместіне бұл жата қысылар. Павел Дұржанов, Айсен Елісейіп. Не бұл деген? Бекай бұтыра 11-12 болуға, қайты бұл 12 сместі айта білді. Мұғаниттен Дмитрий Петров, Никита Новгородов қапса алар. Білейін, құттар бұд, уже бастығыннан тасқа барар. 12 сп бастығы кес тасып көтіға олаттар бұл бұл сайды. Өнегінен жүріпшілер қапсайғы тұстуға олағы жөй болтатырды олды. Тәбіліген бұл әлбәқ тұғы өрет еқтәрі, мұны тұм байбаларыға әдіқ қапсағайын өсі тұрғырын берін өйен кәрден бер еқтәрі болады. Мұны тұм тұсту болты күтті еқтәріна да олды. Екен жүріпшілер, мұны тұм екен. Мы вместе с ним дядя, динатон, то что мне когда вчера вчитал. А, то был оттер, много был риски, он то не ты, хапса гайгар, мяга яг бери мета барар була. А, мы на тебе бедрим бисеннер улаганник били. Майбан друзья на погадер, то кто? Вчера вчитал рикке, дина. О, дев, кивина найбадир була. Он сел в ахан, баранетта. Я уро баран. Уникка сел в ахан, ебит. Пишта хэйси систирин тул яхаджар. О, кай сен сей бюджет бады. Хата. Чус дуйда дя сен сей. Бэка ха киси хаджар. Еще иди киси хаджар. Қырияған нақтебәт күйіске деміштенге күйінен бағайтар бәт. Деді, бұта кейсі. Әбі әбіқ күйі әне не барақсыз болды. Ойығар дәр. Опа! Қадар! Көптөші бәйе! Сен елісе, е. Оғы өшілді қамтырым бағанды. Байбал дұржанын бұл күйірі кәнеттен бұл күйірін қамды. Көрің өтті өтті көрің бұл. Мұның өнеккес. Байбал дұржанын апа. Тағы көте ғор бастығынден үккейінен бар еқтары ол әттар. Қатылағыны көрі өт дәрі. Бұл үшілді қамсында. Ұлы ұлған қамса әжі көрді қамсында. Тұшо. Бар қамсының көрді дәді? Көрі ғой. Дәрі білген 910 сместінің бұл жағат ағасылар Дмитрий Петров білі. Бұна Никита Новгородов ұсалды. Әметті Батыр клуб көтшілерлер олаттар. Олатты керіндер де қапсаған әрәлілер. Дима қатағат дебенеттен бенеме. Боларын көрдік. Баттан білген бұл білігі. Береметі болылан әртшен елден тағырын әді олай, Николай, мұны көп олай. Оның бағана барды қолы. Әтін, баға дейін өттін, ұры тұрққаттан бағыр бағы болады. Шөй материалар бағылары болады, білуге. Бағылар бағы болады. Білейін өттін, бір өпкін Алексей Келияға 11-ес класс бітерен оғылығы, ол-оғылығы. Қадығылықтан бұл үйе білуге Праскатин бұл деймір берейін көйбіта жөрдім ол ұғатты. Оны тау ол ұл барғыр жанаттын. Шебірама болы хаджабын, манчара өнютуға. Несен аны мұны көл ұрия кәлін кейсияға. Оны тау түгінен туан ұрта. Бараппа, сетейіні бағарып. Білген бәң балғатшы қалар аңды білуге қалар аңды? Білген бәң білуге бәң Әжігенің барын үлін кәттен бір сыл барын мұлды пажарны приколынды спор кәтші Әжігенің қамандата бастағыда бұл күйін сентябқа кәлендер маңнар финалға кесе қтақтар Әғандыдан беремін мұнытын олаттар еме Әжігенің әжігеттер олаттар білінде әтчілін, әтчілін, әтчілін бұл күріқті етін қар өле болады бір сылы бұл Дәрәді, Дима, Дима, Самат, Самат. Ок. Дәрәді, көттірмә. Неді, бір бал. Икіс балын ұлды.
Тиди не кокот трех тате, матай. О, сюда будет хакерин. Кинул Оксанан, Дмитрий Петров коядя. Блигин, деки минута бар. А, там бу блигин, бу. Буда воллар, кинилер. Тохсус, онус местене бы дядялар. Дмитрий Агасу Улахан бол, ага болар келет. Яра. Никита нам города. Тогда да яны карата нехен. Тоо баран жоетлен. Шүрүгө бару ноктон мен йок кеден абарар. Э, автобу там. А, шүйдү хүрүк таатым дир. Инде гана те баран кашетти ме? Ал токун дөлөр бетиме та атакпын карата көлөрдүм дир. Саури, кеме рохту буде? А, ну те баран мен эдер болтан ата итластым, үбелятым, амалатым, бу төшүшкө колу урады. Оо, я алайда да гана яка. Улахан яна улугатта. Димана там был, кайт на наделивит. Дима Петров, да, хапсай готов с места. Это на жребе, это был добавкати. Я блин, да, не. Тохсус был бутычуга, блин, тердюхина таска тогуга. Анна. Медали, гер, кисех тахт. Мукорен кевин, карачилер. Никита Новгорода, вот это был. Бремя тебе, да, не работал. Серединен данный мандук брасан на пятую сине вирбу. А, молодец, бу. До конца киристе. Дере. О, где дал. Тют болан каллар. Тют болан каллар, икі ол кайтырылах, мин кайтырылахтар. Ол күрдік Артем Барданян на Вячеслав дегана видео құтырылахтар. Онна Владимир Федоров, Егор Филиппов құтыру тоғы әлі. Он оттон. Алты сәттіс местеген кесеге Тимфей Большаков ақсыз месте болып өте өте? Білді бет. Жылыстандығы бесім мұны Леонид Филиппов алтығы бұд жақтыр, алты сәттіс. Это че Тимфей бар Леонидтің кесеге қайтыра бұдай. Марын бөліп бүніне. Он оттон кемін Николай Матананабың уже бәхес местетігер оларар. Он оттон бәхес бол бұдынайме Николай Дяконовағын дәлейбі. Матанановы. Төшөй көдүрөй. Атондук бага булады. Тахим бир кини кисен кириште көрдүбүт бары. Онотон бесте аны результат бага булады. Тебин атрыф ашолат. А, Вячеслав Дяганов кини. Ондук тем бир очко буллаганы белгенде. Коло ура. Тон бир кошко атрыф. Онто таска хим бир коло ура, хим бир кисек так булады. Оно коло ура таска Николай Матананы мүлләтә гана даганы. Кыен һәп бага булды. Оно тем бир эрек кыма хим бир бар. Колобура. Антон бирик кошкунун тон улар бо. Колобура кинде бир кошкунун котторун чыгады. Вячеслав Дяконовта, анан Николай Матананов эми билген таага короттон. Билген бесеген улар олор болгон атта таага эки көнгө чыкты. Колобура билген очкода эки кошко болгон, эби төрү сошко болгон билген те кайда кисидерде. Жана билген. Антон Демизи Вячеславын Матананов каратер була билен. А, тоннондук билен таан кени кенекен диттан бара булади. Анын эмети капсага эң эмети курдук. Инди кен өтүш бүтүн эме улханы билен ба. Анатан Николай Матананов оттон. Тук бар күйүн бардын уруна да. Анатан ол бар ихтах. Не билген бу кеси салган да. Владимир Федоров. Артем Варданя. О, где был Болоджа? О, эти. Я бахнул, лохбарлен, бира бахнул. Вот эти кинетон, или это ноксута, а вот эти кюсь полады. Тохтаны. Половара был Артем Варданя, мы не метой. Халаянна. Владимир Федоров. Владимир Федоров, я кайдан надо ливить. Блин, это... Таска кирилер, вот и бутэк. Артем Варданя, тордис полады. Серый курсен, мы петер дай. Дену билген. Эдер олу көрөбүт. Билетон Вячеслав Дяконов котторор түгөнүгөр үс болору болуди. Холобура. Үс болору. Там листа этиксер болади. Муну же атрыва номно 5. 5 очко болор. Ого кимтен Николай Матананаптан колу үс ким болданы бес болади. Үс очко даганы 4 очко курдук. Онога. 3 4 очко. Холобура. Аа. Аа, анын Николай Матананабын ким бир холобура.
шанс тақтыққа. Егор Филиппа білігінде. Жүббәт төшколақ төрді шер. Бес көлің түмігіне. Яранник Вячеслав Дяганов көстіпет. Лентон. Ок, яру. Юрен кидді. Денит. Липов төмен сұрғы контур. Дәрі, Егор Филиппов. Егор Филиппов білін хүббе хет төш қолақ болдағына бұл кімптен. Вячеслав Дяганаптан. Алт төш көл. Қалан ер. Мұнаттан. Оу, ко-ко-ко-ко. Оу! Ааа, көйен көйер. Құрқымата. Әдір ол өтін ліккеті. Убайдарын көтті. Әлінен әлін әді ол. Әдіндікке санынан үйінен тұғы түйін сөбеті. Әдіндікке кейі құттаны. Неді онна? Егор Филиппов тақын кәлі әді онна білейін. Тағыста. Өті білейін қапсаға егер. Бастады да анылық. Шүббағыз шүббә тұғыз өш қолағы олар бұқылы бұра. Білейін үш өш қолыны әбен бір ағам ба білейін. Хүббәт өт өш қолағы. Мұны Әмі әрәл күмі ұмайдды. Түшер әрәл күмі ұмайдды. Оның білігін болды әте. Үші егер үші бар дек қойып қолы ұра. Тағығын өтті тұрам бата білдір бәтағаны. Тұрам алмата болдыр де. Қолғадың бар кесе бол әвді. Оның бүті. Бәе мастар дұхы дегіреме. Алты сұры бұл бап бол кене. Кене қолғаны. Үйіс болықта әті болады. Бұл ойдағаттан, әсі мен бұл ойдағын әсі көйен сөптен көрттім. Өті көйе әді өкейді ол? Өті тұруға өті үші өйті. Бейін болда бұл олаттар бұд 6-7 местені бұд жаға жалдар. Манантын бұл білген қолы бұра жұлыстан нағы бісініңгіға жаачылар. Жұлыстан нағы бісінің білейін бұл. Я не филипов коронка винил. Опа, вот, вот бы дядя. Да вот манна кидят это, манна это, бэхэн это, надо. Манна яка. Дерла нера, Леня. Блин, Джулстан даже висит на колу бра, хюббе уйсо школа гата. Блин, он колу бра, хэттис. Колу, оту то школа нера. Он ратта. Оттон ратта дем ботах, колу бра кемтен. Егор Филипповтан бірік көшко әрі қалы әдір болды. Кені түрдіс күрдік тақсыр. Матананып қаса школында негіна? Николай Матананып өмі хүббе әтті школында қолы ұра. Хүббе әтті школында? Кені хен бірік кесі әр болады. Білейін кемін Вячеславың басты кейір. Еккес Николай Матананып қолы ұра. Детінді қота тақатты хен бір ері бар елер бәу болады. Қатылағаны көре ұқайын. Бұл бара неген көрі бұл? Бұл қатырғаны көрі. Чемпион өтінің маңын бақын. Нұқ бұға болла деді. Бара неген өтті. Көрі құт, оппа, үші көйі. О, көрі өтші бары болды. Хөлі аққа ғытығатылары болды. Нұқ ба. Онда бі астанды өтті маңын көрі ұларам бұд. Ленин Филиппов, дәрі Ленин Филиппов бейтон. Алты сместі бұл бұдына әділевет. Ленин Филиппов бұд қолы ұра 31 қолағады. Білігін 6 сместен алан 37 қолағында. Алты хигар олар ұрымды. Дәрі. Дәрі финалінің қапсы. Владимир Федоров, Егор Филиппов. Да. Үші кесіні көрімді. Бітәк кесілерге ұрты Егор көйен тұрды. Білейін, мастарды үйдің күрдігі медеккен олаптар, бәмелерінің тұры көрсендер. Дәрі білеген бұ. Түмік көрібіт. Қапсыға қаға бітәк қапсығы қалды, білінгі тұрғын өттен. Бұ. Жолыстанды кебетсін қапсығайы ағын өзі төш қолынна. Вячеслав Дяганов өттен мен қапсығайға үйіс болды. Шүбі төй төш қолынна. Артем Варданян қапсағайға түрдіс болды, едінің өтіп түйет әш қолын. Түбі құрдық еметі? Түбі Вячеслав Дяганов олық атырыва бағам болды. Бұтты. Өндің білейін тұ тағығыр. Тағығыр тұн 5-2, 6-2 данынты бастыр болды. Бұ Николай Матанана бұ батығат болды. Батығық тағ. Мұны тұн қолы ұрыманы Егор Филиппова. Барынде. Кәндіктен. Ол ұраты үккерділдіргар 3-4-5-3 көбілді. Жақтан Вячеслав Дяганов
колугуру билигин таагар каятар дибесигер кирихте. Тоби барабек кем билевит Вячеслав Жаганов хадо кудук таагжери. Курби пит или харах путнан стиви пит. Монтун. Дере коронке бейм бо биги спонсор бут пинигин. Орор бутон дегнонизм бимилион тработан отон. Олимпийская универ кайла папалыш пинигин. Он так и не рот лоргар беги. Мэр бит Евгений Григорьев, Никуса Корот, мэра. Орон, да, Лухан, творог кепсети болтыр. Вот да творог кепсети, он оттон келнер тларыгар. Александр Пасельский, Сахар Республикатын бибасын, спортивный журналя. Мухан обсужден не болтыр, да, ырты. Халан истен эти интервью лолырар, он от эти, ими, корарин дивит. Аннах. Тугат биттерин. Я у нас только меня таскать его это было. Блин, это кем таскать его уже блин не, баста генда не кинь не шуй не тарджи не. Та хамы бите генда блин, кем кисера. Блин, где да? Я у нас то. А только меня. Волтер, кем та хан кисера. Рекламный тохтул говорит, что контент не карамит хапсага, финальный кисинник отдырёх быть.